una cosa varía y tiró a mí y me quemé. Oh. No, fue piroso. No, no, fue piroso, no. ¿Cómo yo prendí fuego y no puedo? Tienen que cuidar que el fuego no se apague. Eso tienen que cuidar. No, no andar saltando con el fuego por toda la casa. ¿No ves que vuelan todas las cenizas y ahí se queman todos los pies, las piernas, todo?